Et ass och net gutt, wa mer a Situatioune kommen, wou mer ufänken, Rancunne géinteneen ze hunn. Déi eng, déi Lëtzebuergesch als Exklusiounssprooch kënne bezeechnen. Wéi kann eng Sprooch am eegene Land jeemools eng Exklusiounssprooch sinn? Ass Frankräich, ass Franséisch a Frankräich eng Exklusiounssprooch? Ass Däitsch an Däitschland eng Exklusiounssprooch? Ass Lëtzebuergesch zu Lëtzebuerg eng Exklusiounssprooch? Et kann et net sinn. Et kann awer net sinn, datt Leit, déi mat anere Sproochen eis confrontéieren, hir Sprooch zu enger Exklusiounssprooch maache fir déi Leit, déi hei opgewuess sinn an hei wunnen. Fir eis ass ganz kloer, Als adr wäerte mir Lëtzebuergesch systematesch privilegiéieren, net nëmmen am Schoulwiesen, net nëmmen am Sproochenunterrecht, net nëmmen als Integratiounssprooch, mee an allem, wat dozou bäidrëtt, fir dës Gesellschaft hir Identitéit ze erhalen an hir Zukunft ze sécheren. Dat geet hin bis zum Nationalitéitegesetz, wou mer och konsequent op en héije Sproochenniveau halen, am Interessi vun eisem Land a vun eiser Zukunft.